Sekarang torang makang-makang, ngoni lia. Torang beking ayam goreng. Tapi ini lagi menunggu depe bara, karena torang so bakar samua pe banya sana. Anak-anak laeng sana so makang. Ngoni tau yang paling makang banya sapa? Tuh. Ngoni keker jo. Bagaimana? Apa, Dek? Andre. Oh, ada karyawan baru. Oh. Thank you, Andre, ya. So lama Andre kerja di sini, Andre? Baru 5 menit, Kak. Welcome drink. Welcome drink ini. Perasaan tadi siang ada welcome, ini welcome ulang. Iya, welcome drink. Karena datang ulang tuh. Andre, ngana pe kerja pas so tasala ini. Andre. Baru 5 menit kok. Aduh, Andre, Andre. Tunggu, jangan kita ebrek lagi alkohol. Aduh, aduh, apa ya? Minuman ini atau? Ada cap ini. Ada cap ini kan? Ada cap, ya marah. Eh, kita tidak pernah minum, Kak, dulu, makanya yang tahu. Ada cap ini. Ada cap bilang. Coba rasa, Bu. Coba, coba, coba rasa, Bu. Nyanda. Nyanda ngapain? Ada cap. Ada. Sadiki. Berarti ini bukan welcome drink, ini chaos drink ini. Oh, yang tadi memang dorang tahu sekali ya. Nih. Karena memang nya ada yang baroko dorang semua, cuma tong dua, Des. Memang cuma for tong dua. Ya, kebetulan sini ada di sini. Apa tuh, Cek? Ya, ya. Bu, pengen dulu, Bu. Yang mana ini? Jual ulang, banyak itu. Sapa mau nyanyi? Nggak bisa ya, nggak bisa ya. Oh, ini yang jago menyanyi sini. Lagi patah. Yang opo, paling jago opo. Oh, ini kan dulu, Pak. Oh, ini depe teknik rekam babadiam. Kalau rekam dia tahu, ini boleh. Ini Bu, Bu nanti ada malam. Tadi torang dari siang, kalau ngoni bauni video sebelumnya, Bu nya ada. Ini malam karena dia cium ada bau-bau ALC, kalau di bahasa Inggris. Apa itu? Alkohol. Alkohol, ya? Iya, toh. Bagaimana, Bu? Depe campuran pas, Bu? Pas ini kalau di lorong. Dia pas kalau di lorong. Mar, Bu, komen dulu, Bu. Bagaimana torang pe tampa ini yang torang da beking for torang pe have fun perusahaan bagaimana? Sangat baik ya. Testimoni apa ini? Nyanda testimoni itu sangat baik. Gimana? Maksudnya kan kita baru datang. Nyanda, ngana pe first impression apa? Oh, untuk depe Kuat, tapi mic sini. Ngana nya mic. Untuk depe tempat ini sangatlah cozy ya. Cozy ya. Iya, iya. Depe cozy kok pakai S dong. Cozy, cozy. Kong depe cozy K, bukan C. Cozy ya. Dari minuman saja so bikin-bikin kita mau babatalanjang nih, Bang. Juri, juri da bini kan, juri. So salah sih ini. Bagaimana? Kita pe gaya. Oh, my love, my I hungered for. Selamat malam. Sukses. Sukses bukanlah ketika Anda bisa meraih. Ulang. Selamat malam. Sukses. Sukses bukanlah ketika kalian mampu membeli rumah. Bukan. Sukses ketika Anda itu bisa mengatur uang Anda. Dari mana bisa mengatur uang ketika kita tidak mempunyai uang, ya? Benar begitu, saudara-saudara? Ya, begitu juga kita bersama kalian. Ketika kalian berada dalam suatu kondisi susah dengan uang, pada saat itu juga kalian harus cari uang, ya. Nah, ketika kalian susah mencari uang, kolam, banyak yang kita belajar dari kolam. Kolam itu airnya di situ-situ saja. Bergaul dengan teman sekitar, bergaul dengan orang, bergaul dengan siapapun. Maka dari itu, ketika kita berada dalam kolam, janganlah kencing di sana. Karena ketika kita kencing di kolam, terlihat kuning nantinya. Oke? Terima kasih ya, ayam bakar. Ini debu-debu. Terus komen lagi. Komen dong. Enak, gurih. Ternyata Andre pe babakar bagus. Atau Andre? Andre pe. Andre. Eh, aduh. Sadap dengan pemasakan deh. Jago sih ini. Ini tambah ayang. Kalau tanya, tambah nasi kwa, Po? Makan malam itu, kalau pake nasi terlalu berat. Itu dia. Yoi. Itu dia, Ade Rai. Karena dia menaikkan insulin dalam darah. Betul nggak? Memang paling sadap ayang bakar orang bakar akang.